L'écrit m'avait échappé. Ou plutôt, je l'avais laissé partir sans le supplier de rester, comme au regard d'une vieille maîtresse aux épaules lourdes, montant dans un train qui ne reviendra pas en gare. Les mots, mes mots, s'en étaient allés sans que je fasse un signe pour les retenir, me croyant fort, capable de les réinventer à tout instant. Le wagon de queue avait disparu de ma vue, et avec lui mes assemblages syntaxiques, mes rimes pauvres, mes rimes riches, ma prose urbaine, mes audaces néologiques, mes exhibitions verbales. J'étais resté là, sur un quai brillant de pluie, à regarder, hagard, les rails luisants, attendant que la rouille y installe son œuvre pointilliste. Asséché, torrent détourné, le flux de mon imaginaire semblait avoir tari, laissant à nu un homme à la peau rêche et à l'imaginaire aussi crevassé que le désert d'Atacama. Des années d'errance sans astrolabe, tournant en rond dans la plaine aride de mes chimères, croisant des fantômes irascibles, impatient de ma chute définitive, ricanant lorsque je me blessais aux aspérités de mes doutes. Mon éditeur m'avait renié, creusant une fosse océanique entre son bureau et mon 3 pièces, édifiant des murailles de dédain tout autour de moi pour m'étouffer, me rendre invisible, moi qui ne faisais plus partie de son sérail. En quelques semaines, les appels se firent plus rares, les invitations exceptionnelles, les interviews inexistantes. Je devenais le radeau de la Méduse à moi seul, incapable de supporter l'absence de mes propres mots, lâché à la dérive de mon continent, au gré des tempêtes. Je m'apprêtais à contempler ma mort, à me regarder plié, gladiateur sans adversaire, sans armure, à genoux, à me regarder boire le sable amer de l'arène. Il s'en fallut de si peu pour que je sombre dans la folie, que je franchisse la ligne et m'abandonne aux délices d'un voyage sans retour de l'esprit, que je fréquente les ombres agitées des psychoses au rire sardonique. Il s'en fallut de si peu que la vacuité de mon inspiration devienne le puits infini de ma chute.
ce fut un autre voyage qui me sauva. Dense, lumineux. Des ruines d'Angkor s'écrivit une résurrection, la mienne. Des ruines d'Angkor sortit mon propre corps. De ma guide, Kuntea, je fus l'amant de jungle. Je fus l'amant des pierres oubliées, mangé par les racines lentes et goulues. Je fus l'amant des moussons portés par les eaux troubles du Mékong, sous la lune énorme et sévère des nuits d'Orient. Je fus l'amant du fleuve qui se moquait du courant, car elle était là tout ce temps, dans des frôlements de soie, faisant de la douceur un art. Je criais aux lianes, aux parois humides des temples délités, aux temps qui avaient mangé le grès granuleux creusé par la main d'un siècle oublié. Ensemble, nous avons parcouru l'histoire, imprimant nos pas dans la mousse spongieuse pour que leurs traces finissent la saison. Nous avons volé du temps au peuple des forêts et l'avons caché dans des trous de rivière. Ce fut un bel été. Sous son chapeau, immense comme un vaisseau de paille, nous avons échangé nos regards pour toujours. Nous avons frôlé nos joues humides. Nous avons dessiné, de nos lèvres inspirées, des arabesques dans l'air surchargé d'humidité. De ma guide Kuntea, il me reste la force éternelle. Il me reste aujourd'hui ce serment que j'ai fait dans le bras alangui du fleuve Khmer. Retrouver les mots, les traquer du ciel aux entrailles de la terre, les déloger des nuages, les faire sortir des cavernes et de l'ombre, les repeindre pour leur donner les couleurs de la vie, faire jaillir les mots pour raconter inlassablement un amour tropical gravé dans le temps en bordure de jungle. L'empreinte d'un amour qui passera les saisons sèches abritées sous des feuilles de palétuvier, qui résistera aux épisodes des pluies, pliant sans rompre sous les vents des moussons. Une empreinte qui s'écrit à l'infini. De Kuntea demeure un feu invisible qui surchauffe l'âme qui me reste. Elle a ressuscité un corps sans vie, un esprit sans futur. Le sang est revenu dans mon corps. Le sang a irrigué la main qui écrit. Les mots sont revenus.